At eto na po yung kanilang finished product. Ibibigay nila kay Papa. Ay, Teka, sa taas sa sisindihan. Mas maganda yung posporo. Saan? bakit? Saan ako nga pa-try? O, tara na, balik na tayo. Kuya, halika na. O, hawakan nyo na yan. Hala ka. Sabi ko yung posporo na lang eh. Yung posporo na lang. Posporo. Mas maano yung posporo. Kunin mo yung posporo. O, tara Ano na. mas maano? Nandiyan na O, ba? sige na, tara na. Doon sa taas sisindihan. Sa CR. Sa CR. O, kuya. Dahan-dahan. Quiet. Sindihan nyo na. Patay mo yung electric fan. Patay mo yung electric fan. Kuya, teka, dito. Ayan na. Oh, sige, sige, tanda na. Oh. Ayan. Oh. Papa, ganun, paharap. Awa. Happy Father's Day, Papa, happy Father's Day. Papa, gising ka na, Papa. O, dyan ka. Papa, blow. Blow, Papa, Papa. gising na. Good morning. Morning. O, tama. Blow. Happy Father's Day, Papa. O, kiss na si Papa. O, kiss. Kiss. Flying kiss. Bye. Yung uso ko. Oh my kalat. Happy Father's Day. Yeah. Oh. Kainin mo na pa yung ano. Cake pan. Cake. Wow, ang ganda. Oops, hello. Happy Father's Day with matching M&M. M&M. Kainan time. Kainan time. Gawa ni Ate Hanan, Ate Hana, si Kuya, at si Bunsoy, at si Mama. Hello.